Kiko ta nifiká un resultado negativo? Esaki ta un indikashon ku na momento ku bo a hasi e tèst no a detektá e vírus di korona serka bo. A tèst bo pa motibu ku bo tin síntoma? Probablemente bo síntomanan no ta okashoná dor di e vírus di korona. Nos ta konsehá bo pa tuma kontakto ku bo dòkter di kas. E lo evaluá huntu ku bo kon pa sigui. A tèst bo pasobra bo tabata den kontakto ku un persona ku ta positivo? Ta importante pa bo keda den karentena te ku 14 dia despues di e último kontakto ku e persona ku a tèst positivo. E tèst ta djis un refleho di un momento. E resultado ta nifiká ku na e momentunan aki no a detektá e vírus den bo kurpa, pero e chèns ta eksistí ku ainda bo por bira malu. Bo por tèst positivo te ku 14 dia despues di e último kontakto ku bo tabata tin ku e persona infektá. Dor di keda den karentena, bo ta yuda protehá esnan rondó di bo. Karentena ta nifiká keda kas. Tene distansia for di e personanan ku ta biba den e mesun kas ku bo. No bai trabou, skol òf tienda. Traha for di kas òf sigui lès online si ta posibel. Laga un otro persona hasi kompra pa boso i laga esaki den balkon di boso kas. No por risibí bishita. No por sinta kome huntu ku esnan bibá den mesun kas ku bo. No drumi huntu ku otro persona. Si akaso bo desaroyá síntoma den e 14 dianan ku bo ta den karentena, mèldu esaki mesora telefónikamente serka bo dòkter di kas.